Privilege and power of prayer. Yeah. No one yet thinks about what anything. Chicken now. Ule program your mama. So we are getting people. Ose wenza. Obo basiphinde sifumane ithuba. Lokuba sibe lapha namhlanje. Esalabiwe. Bulisa ke ibandla nasemizla negama lenkosi Yesu. Amen. Amen. Ngicela ukuzawunyathela lapha okondaza. Amen. Since I was born, ala ubeka umqondo wami kwibandla nasemizla. Ulelani kwixesha lingekho bekuzakwaziwa. Sithabatha iBhayibhile sethu. Sitshila kwincwadi yezenzo zabapostile. Incwadi yezenzo zabapostile isahluko seseshumi elinanye. Incwadi yezenzo zabapostile isahluko seseshumi elinanye. Indima yona yesihlanu. iBhayibhile yami engiyifundayo izawuthi yona wagcinwa ngoko okunene uPetros entolongweni ke kwathandazwa libandla ngenyameko uThixo ngenxa yakhe. Nkosi mayisile ukufunda kwelizwi layo ngoku ade abuye uYesu. Amen. Amen. Bantwana bam, molweni. Niyandazi? Anindazi? Nyanzi ngubantu. Ubani? Nani nithi? Ngizosay manje ngiyomnyana. Yeah. Ngicela ke nindimamele, ne? Kuba ngizawuqala kuni ukushumayela. Kuba hleze ungayenza into ningayithela kanzidlanguza apha funeka ngijonga sakho mnyezo. Ibali lethu namhlanje lingotata uPetros. Utata uPetros ngomnye wabafundi bakaYesu. Eli bali ke ngotata uPetros esizawulibalisa lifumaneka phaya kwincwadi yezenzo zabapostile, the book of Acts, chapter 12, verse 1 to 16. Nizi? Niyazifundela ke emakhaya, niyazi? Ya. Nikona muncwadi yezenzo zabapostile nje. Ngizofundela ke phaya emakhaya. Kuba ngoku andizuyifunda ngondiyalibalisela. Ya. Utata uPetros njengabanye abashumayeli babeshumayela ivangeli engoYesu. Kwacaca uba uSathane caphukile wasebenzisa abathile. uSathane mose akezingqondo
usebenzisa abantu abavuma ukusebenziswa ngabantu. Wazama ukucima-ke lo msebenzi wokufinyelelwa kwelizwi elingeyizwi. Wasebenzisa urhulumente owayephela. UHerode ukumkani owayephela. Because mostly Satan is able and capable to use any possible human agents. Uyabasebenzisa abantu abavuma umsebenzi. Ngelishwa walwa kunye nedembo likaThixo. Kathixo-ke aligobe ukuthi kunamandla lapho uSathane uyoyiswa nguThixo. Nivile? uSathane uyoyiswa nguThixo qha. Nisekho? Ya. UHerode amaqambi ukuthi kuba ngomnye wabashumeli phambili abantu besasungane bentweni bawufika bavala indlela kwakuvalwe ngayo angano angenawufundisa angenawufundisa ibandla lapho uma uzabulawa kuba lo yakho bebanjiwe naye wabulawa igame lapha baseklini church prayed unceasingly. Yazingisa ibandla bayayithandaza kuba umuntu ebanjiwe ngokumkanyelo akakwazi ukuphila ngokwabanye amandla nokumkhulu onke bantu without God's intervention it is impossible for Peter to survive and the church will suffer. Bathandaza Thixo wathumisa ingelosi ezulwini ingelosi yafika yamvulela kakhulu yaphuma naye entolongweni yakhokela phambili yamkhophela ngaphandle lero ke sibandla lapha yathanda after uPetro uzonkonkoza emnyango kuphike kuba nkonkoza kwakho umntana ongamani ngendoda wabaleka ngoba ngabuye wathi uTata Petro unkonkozayo abantu apha endlini bathi yazi uyakhe ayizugeza abanye apha endlini bathi inoba sisithunywa sikapetro abakhona andimhlala uPetro abantwana bakho awuphela amacebo abantu Umthatha nje umfutshane kanza mthana ngokwami asicele ifuna ukuthandazela asicele usathanda yami siyabulela ngembali yeBhayibheli esinike inkuthazo ukuba Thixo wethu sibulela Nkosi ukuba nebali esalibona phambi kwabantwana ngoba mina sibazo bangaphelele ezandleni zabo bakhula nexesha elinzima ukuba amashwa eMzantsi Afrika phezu kwabantwana abangaka sicela Thixo wami aba abantwana zobabambe ngetreko zosindiso sasa nje qoboshela isifundo sokunamandla ethandazo bakuthele ithandazo endlela sicela Jesu amen. Remember
imbali ezakhe sanamandla eBhayibhelini. Imbali yebandla engenge kwincwadi yezenzo zabapostile iyawuphehla umbilini wami. It really shapes my inner person, because in it the power of God Almighty is being displayed. Udandalazi somandla kaThixo somandla. Kangangba impumelelo yebandla kakushunyayelwa igospel dingalicebisa ndithi hambani abanokujonga bandla elikincwadi yezenzo zabapostile laliqhuba njani. Kodwa namhlanje ndingatsalela ingqalelo yenu verse 5 of chapter 12. Xa ingelo yeBhayibhile isithi wagcinwa ngoko okunene uPetros entolongweni, ke kwathandazwa ibandla lathandaza ngenyameko kuThixo ngenxa yakhe. In short, kuze sihambe kunye kulento ndiyithethayo, elibandla ekuthethwa ngalo kwincwadi yezenzo zabapostile libandla ekuthethwa ngalo kwincwadi yesishilelo kwesa 7 letters. Lelibandla kuthiwa libandla lase-Efese elaliphila kwi-period from AD 31 up to AD 100. The church was born in a storm, nurtured in a cyclone, and moved like a tornado. Elibandla lazalelwa esakhwithi, lakhulela phakathi kokhwithe, lalihambo kwenkanyamba, phakathi kwamakhwangusha ewe nompondo zihlanjiwe ababephethe le gospel. Ndingakhankanya amadoda amabini awayesehlelweni, uPawulosi unye noPetros. Ezifolosi zasingathumani manzi, igraph iyalingana. uPawulos lo wayengusawuli waseThaso, he is the best scholar ever known in the Middle East, a product of Gamaliel, a best student from the universities of Jerusalem. Kwentala nguPetros, just a humble fisherman. But into yayisenza umahluko kuPetros, he was a student in the classroom of Jesus. Kangangoba kwakhalwa kula mimandla ka ezintwana utho sinyathela ziphakamisa ivangeli. Such scholars of the then period that these men cannot be found in the archives of our institutions. Abafumaneki with records the scholars, but it is clear that they were with Jesus. Oh yes. Yeah. Into
usawudokas kwalidala uPaulos wavusa uThixo kwalidala uPaulos bavuma bethandasa bedumisa imikolo idlakadlaka yawethu kawunothixo kwenzeka into ezingena kwenzeka engalweni wathi kakho umdala kwicontrol izinto zinakho kwenzeka awukwazi ukucula udumise umkolo udlakadlaka sikathi ubethelwa uThixo anganqandi and yet uvuma ingoma zokumzukisa bavuma ingoma indumiso zokuzukisa uThixo avuleka amasango entolongo kwesikabhadakazi welcome sinoPetros naye kwathi kuvaliwe avule amasango entolongo emini nje sizawuphonononga ukuvulelwa kukaPetros ingcango sentolongo emveni koko sishiya kayivula ngasentla ncwadi yezenzo zabapostile chapter 12 izawuthi kayithetha uHerode wabasa isandla abathile uzuyibambe le wabesa isandla abathile sisekho uphethe akonti nqandayo wabesa isandla Zenzo zabapostile chapter 12 kwincwadi kaYohane chapter 10 verse 28 kukho isithembiso esiphuma kuThixo esithi ngokuba akukho namnye onokuzohlutha esandleni sakhe. And yet Peter was right in the hollow of Herod's hands. Wayesesandleni sakhe. Ngapha uYesu umile ndimo malusolungileyo. Malusolungileyo ubomi bakho bunqambela izimvu. Ngapha beliphi izwi elizakuma uHerode sambambile uPetros. Will the words of Jesus fall? Azakuwana amazwi kaYesu. Uyayithetha ngempengekho. Awusitaba sami ngithwele indwe nentshinga ngoThixo kaIsrayeli. Uyema emadingeni. Aligobi ilizwi lakhe. Kanangistengo lesimemo apha endlini sesokokuba yima emadingeni ungalakazi kuba uThixo uyema emadingeni akayeki uThixo kholelwe kanti sithi kuwe indlela uPetros awayevalelwe ngayo. It was impossible for any human help that can rescue him. Panspalanga. Kumandla ongakakho ayengekho amandla awayenokumvulela uPetros ejele. Angindiva kodwa ngizawundiva. Isisela wayevalelwe kuso
yayililitye apha ezibantwini, just one stone. Apha roofing yayililitye, just one stone. Apha kwi-floor yayililitye qha, kuvalelwe etyeni. Kwakugqitywa kwagqolwa apha etyeni kwaphuma, kwabholelwa iintsimbi, because at that time the Roman Empire was specializing in iron products. Here to Cardinal Gibbons, article is that the Roman Empire, it's an ionic monarch. Wakuvalwe ngeentsimbi. uPetros wayengavalelwanga kwisango elinye phambi kokuba uyokufika kwisisele sakhe, yigate yentsimbi. Uphume kwenye iphinde ibe yigate yentsimbi, iphinde ibe yenye igate yentsimbi. Zitshixwe ngezitshixo neloko zakomkhulu, kuba indlela esaloko ezasinamandla ngayo apha kuvalelwa i-state prisoners. Kwawugqitywa kuvalwa ngezo ntsimbi, uPetros nankuya ngaphakathi kukho amajoni amabini akhulekwe kuwo ngamatsheni amabini. Elinye itsheni aliqopha kuye, lalawugqiba lawubopha ijoni, elinye liphinde liqopha apha kuye liphinde liyobopha ijoni. Ngapha kukho nje itsheni elimbambileyo elimbophelela ewe kwenye indawo futhi akuqhotyoswe kuyo itsheni. La majoni ngapha aqhobe afohlela, zinto ezinengalo ezinoboya, intamo ngathi ngonobiya, imithambi ngangasolo. Ezi zinto azilali, zikhala ukugada ikhantri. Namhlanje zijongene kunye nendoda enye engathobanga. Ize kawusuka kulo mbono wokukhuleka kukaPetros ukusangabi naphula, ugilana namajoni amabini emi apha emphoshonono gate, kwi-inner side of the gate. Nawo emabini nje ajonga uPetros. Kawuphuma apha egate, ngapha kwegate etsikiweyo, still kumi amanye amajoni amabini nawo akathu uPetros. Kawuya futhi kwenye igate apha ngaphakathi ngamajoni amabini akathu uPetros. Kawuphuma futhi ngaphaya ngamajoni amabini akathu uPetros. Uphinde uye kwisango lesithathu, kwi-inner part, ngamajoni amabini akathu uPetros. Ngaphaya ngamajoni amabini akathu uPetros. Wow! Uzuye kwi-version ethi King James version, ufunde uverse 5 kuchapter 12. Uzathi, and Peter was in prison. Ithi akugqiba indawo elandelayo. Ithi, but the church prayed unceasingly. Uzuyibamba. Ngapha amandla e-Roman Empire are being displayed that no one will escape. Kwankali bandla nathi lapho ijonga imeko labona uba ayikho indlela yophumula. Bona baphatha kuphela i-hand grenade yomthandazo. Ibandla labamba that weapon. Wazamana
amandla amabini. Amandla eRoman Empire kunye namandla omthandazo. Kwajijiswana bahamba ubusuku. Ibandla ngapha liyathandaza ayiyeki. Izawuthi iBhayibhile yesingesi, they were praying an earnest prayer. Kwakude kubekho ixesha lokuba ukhangelwe apokothane ukuba akho nto enothintela le nto siyenzayo. Kwakuthandazwa kuthiwe amen, ujongwane, uthekiswe into yoba akho nto enothintela intsebenzo kaThixo. Uyacaca uba aba bantu babethandaza ngengoma mele. They were sincere in this. Ayomele bukhoyo ngoku olunye ulwimi luhamba apha emadolweni ngokuthandazwa. Umuntu ngokubeka ingxaki yomntu uhambisa ulwimi apha kwikhompyutha. It was not so. In that night, praise be to God. Yabulala ukunikela namhlanje. Noma mabini who are praying sincerely. Isikose bandla zizawunqanda noba ngigwela mamenene. Because my God honors our faith. I'm proud ukunikelela loo nto. Ndiyazinqanda loo nto. Uthembekile uThixo. Kude kusinde nakuphela nyani. Athi Thixo ndisahlamba ibani. Ngenxa yaba bantu babini. Abantu base-church goers bathi the true worshippers. Athandaza. Usibambe ke sihlobo sakho. Petros uanziwe ngapha. Andla uyathandaza ngapha. Zisentences zimbini zidumiselene. Ngapha uPetros ukwi-prison house kweliqala ibandla lithandaza uba akhululwe zizivakalisi ezikhaseneyo ezo. Kusibili apha ku-back to back omnye uthi chitha le nto yenzekayo nomnyanga uchitha le nto yenzekayo kuyajijiswana kuzawushiyana abafazi bonke. But apha phakathi kwezi sentences zimbini ewe enye meaning yayo. But ngoku ubufunda incwadi natsika iversion ethi King James izawuthi yona kayisuka kwi-imprisonment of Peter ithi kayiya kumthandazo webandla iwela ngobhathi. Ithi kodwa mihleli ukodwa sisihlanganisi sokuhlanganisa izivakalisi ezibini ezingafaniyo zithi sawuhlangana zidityaniswa ngokodwa siphumisa isivakalisi esinye esimbaxa. But it's a conjunction that adjoins two different sentences to make them a one compound sentence. Phakathi kwamandla kaHerode namandla omthandazo kwatshila ukonke. Kwatshila anethamsanqa amaKristu athakoyiswa edabini aphume empty-handed, aphume itrofi ingekho kodwa baphume nobhathi. Khona kanti sithi kuwe ukodwa simsebenzisa in common statements that we use daily. But now that is applicable now to God's power. Now immediately that conjunction is applicable to God. It takes another connotation, a higher meaning, a powerful meaning than the common one. Kuba ngoku
akasadibanisi nje cha izivakalisi bathi ngokubathi udibanisa ingxaki nesisombululo. Oh sihlobo sami unengxaki yona esandleni sakho ayithengelwa airtime kodwa uthetha nothi ibandla lathanda. Yabulala kunikelela namhlanje kwizinto ezinamandla esizoyikayo nesisoyisayo umthandazo uNathan. Amen. ISouth Africa ngoku isedake andingi wenye into nangiphila nya cha isedake akudutyulwa sumfundekela unqaba imisebenzi ubhatalwa abantwana bawubulala abanye abantu ujikeleza ikhaya lenkabi. But in spite of the presence of the murderers, we have but on our side. In spite of that but, we are unsafe. When you want to learn equally powerful, worse than this. To destroy ipandla abalindi bokuza kwesibini ugayiso. Ukumisi. We are right in the thick of this war. As I'm standing here, I'm waiting because Satan will destroy body. Let me tell you no be rough your career. Kauti bat. Okume no bat. Gapa go bat. Amalo mthandazo. Sana ukithi ba ukale michaphe. Aba pretend abantu bachaphe esumfunde. Abulela nini ngangi mo. Ba ufike endlini kabe ngumni passage. Before I got order. After we take a look at Yamma, but Sonny Kuni, but Yao Kuni called about Satan was even go back in Java, but the power of prayer. Is standing without any competent. Man from China's yeah. Mshanje. Siyazi ngoba. Kuba soyikisi ukutheza ezindlini. Kupheli umfu namandla sichana. Sesilapha ngaphakathi. Silibele ukuba sisebha. Oh, my can be panic. Standards of the church have fallen. Standards Akusekho criteria. Yeah. Ibe ngubani umdala konyakhule devil meba kungena ubani ngoku. Uboma apha sisethwini ufollow umwene. Ayisajo criteria. Ngokujeke nje yami. Hey. Hey. But yeah. Come on, amen. Thanks for coming. Get guys up tandasa. Kole. Awuthandasa. Lo gamuse madolweni. Kule xesha lenthandazela izulu ixoxa. When we talk about doing we talk at Afri. Chairperson Chico. Hey.
Hey. Bagelike sibandla lithandazayo. Izimva yakho lithi sizawadilisa njani? Sizawukolekalisa njani kwiChristendom ukuba uKristu namandla? Sizayityhila njani uba ugovernment kaThixo akananta? Wakhutha uJoni lalinye. Wakhutha ugqogqomde. Lavuleka izulu yehla ingelosi. Yawuthi ngqingelele phaka phambi kwamasango. Incikiswe igunya likaYesu. Lathixo ekuthiwa unazi izithixo zikaDavide. Nazi siphephele. Izithixo zeprison awayevalelwe kuyo uPetros. Zasesinqeni zeprison waters. But ingelosi yayiphethe imaster key. Yathi yakufika ingelosi phambi kwamasango. Yafika nje yema. Yavela nje ya? Kwatsawula amandla kaThixo setronini. Yanikezela intsimbi. Wakhala iloko. Wathi khoqoqoqoqoqoqo. Zabuya umva. Njengoba zikhala nje azivakali apha ukuba ziyakhala. Zivakala kwindlebe zikaThixo ziyavuleka. Ngapha kuthe qwaka. Intsimbi xa ivuleka iyangcola. Kodwa kwathiwa ezulwini. Wafika amajoni emapha eqhoba fohlele. Avela ayeka izikhobe wayephethe. Bawuthi bayeka neziqu zabo. Aze kwehla yonke into kwehlumntu kwehla isikhobo. Ingelosi yatsiba ngapha. Avuleka amasango bawa namba. Ayakusango lesibili. Avuleka amasango bawa namba. Bawa lesithathu. Avuleka amasango bawa namba. Wayiwa kwisango lokugqibela. Laba bathatha ngokuwa avuleka amasango. Kuthe qwaka. Ngena yiba kanti bheke emnyango. Ingelosi ifika uPetros elele. Akulalwa uzawubulawa. Awunawulala uzawubulawa. Kodwa uPetros wala. Oluba ndithethi inyani. Awunawulala uzawubulawa kusasa. Kodwa ubale kubusuku bonke. Andithethi ntsomi. Wapha ukwenza utshiswa beluthule. Ndingapha sitakane. Wapha ukwenza utshiswa. Ilapha ndakana ngasemabhele. Wapha ukwenza utshiswa beluthule. Kodwa okokuba aba bantu bazawunditshisa. Abasukwazi ukubasa umlilo kayisebe. Kuba babe ndiyazi uba bazawubasa kayisebe. Bengazubaleka. Kuba uThixo uyawugada umlilo basokayisebe. Akambeka ukasokayisebe. Kodwa lo bazawubasa ube nganeno. Yeah, goodness. Awunawulala. Athatha abafazi awubafihla banomfuso uyazisamuka. Samariya ngobusuku. Kunzima. Khona lisithi kuwe. Akulalwa xa uzolala. Petros wala. Walalaho. Yathi yamuvusile. Yayingabe yaphupha. Professor, ibandla ngapha liyathanda. Ukhona imvuma zonke. Akho nto ingenzekiyo. Njalo njalo. Ukhulu ngexesha agugile. Akhumbule uba kukubana bendihlelileyo. Ambile. Yimbo behamsolweni. Bela kuqolela. Uphinde madulu. Manje kuba kwi-break akuthandazwa wasuka. Serious. Ngapha kuNkosi yakho yakho. Ambethe. Yambethe. Yawa ngicela. Kwavakala uba ufike lemibulo.
That supersedes all powers and us. That one angel was powerful more than the united armies of the world. I know to jump some women for this. And you know, women are elected lady in the child, the singer, the tenders. Very good. How for super close to money? Younger people. Pardon. Bing. When you say that, now you went. Now you went. I can't forget the loss in the land. Where's that gate? There's very little hole. Electing the loss was the gators. She happiness of Valley. Oh, the pet was Fnegai born and he sang. The pet was Fnegai again. Quail gal of Fnega, the Roman Empire Day, you fool go back. Who cheap that was down to go for you. Cheap to keep it. Who Chiku Suka, that's the Mebukuyo Ikukanisai, who Tikulim Satana Atika. Kula, who Chikuan. Over once back, I will cool me at 3,000 or about weird Kule. Yeah. Ever go, I think it was in London. I think it was money of the boat of regular Massa. I could look at the man of regular Massa. It was Yaban of Yapu. And for took off for a wall, yeah. A Kura, apparently, and a pyramid in the Roscoe, below 7. The pet was round or out, a bundle, or bullet out. Kalina Quiz, who could cream his clashes to the name. God, Yaba, this clashes to the cream. Of saying about who pet was as a town told his clashes to the name. Yes, cars, yes, one chain. A kum logo by Agapu reality. Yeah. Of what's in a kum by a bunch, but a kum logo by Jembe bunch go to Kulu. Is it gas? Since our Puman has a dabby. What is gas? Ngaba wizulu ngasicini. Kunikwathina ibale masikhulu. Okasijonga isigazi ukhuluba ukhumbuba ukhulu. Yona isigazi somqamezo sikazucinywa Yesu. Kuba sathi sawujonga kuso sikhumbuba sikhulule. Yona singena uthimo okwesibili siphethe record ethi isono soze siphinde singene ngona phakade as long isigazi sika Yesu sekho emsindini wakhe igaranti yokusono soze siphinde siqhubose come on. Amen. Kuba konke azabe besindisiwe bathathe isigqibo sokuba soze bangene esweni. Kanti ivala namaso athi you have a powerful ammunition engimthandazo. Use it. Theni ukhetha mina. Utheni graph yakho enkonzweni isihlilo ingathi uThixo zangamkhupha uPetros ethoni. Why? Are you aware into yokuba umthandazo unamandla kangangoba amandla omthandazo uwabona kakuhle xa uthandazela uphuma eyethu ngaphuma. Batha kukho ixesha elakhe la powerful elinamandla lixesha apho uthandazela ungabekho but umbonje uthandazela. Lelo xesha kanye ekufuneka ubone amandla omthandazo. Wabona njani ke ngoku amandla omthandazo ukuba elilaphi icebo uThixo ubeke ekaleni usebenzise lakhe okokuba wena nje uthaze ukuphuma nje sukuphuma, but God will provide you with something better than getting you out of the mess. Amen. Therefore, yes. Use it. Must pardon. Baba wethu othandekayo sekhaya mazulwini
uyifanele imbeko nosuku. Sibulela imbali kaPetros. Namhlanje Nkosi sinesigidimi sokuxela okoba umthandazo usasebenza namhlanje. Ukuzinto esizinqamileyo but wena uzinqama kunanje nathi awusinqama. Kwinto ezinzima esithi sawujonga sithi hayi le ayinawuthi. Kodwa Nkosi ngembali kaPetros izinto sinakho kwenza. Silibandla lakho size kuwe sicela mina izinto zonke uzityhile kwakhona ukuze Nkosi amandla omthandazo singawajongela ezantsi. Tshaba lungqola kakhulu. Utshaba Nkosi ubeka ingxaki kwelicala efana sibona kulo amandla omthandazo. Sincede kusasathu sifusele. Le program iphethwe ngumkhosi wama abantu abanesiphiwo abanoxanduva olushushu. Uzuqale umeleza abamama ebebethithisana ngale program. Nathi otata nabantwana ungasishiya semini. Sizale ngokutsha ilizwi lakho nabantu. Ngoba le Nkosi yethu Yesu Kristu ndokaThixo. Ubudla umoya ingcwele waphumle kuthi ngoko adabuye Yesu. Amen. Amen. You ready to